Һаумыһығыҙ! Һеҙҙең алдығыҙҙа Военкорт КВН командаһы. Әйҙәгеҙ, танышып үтәйек. Был беҙҙең Нияз. Ул даланһыҙ кеше. Русса әйткәндә, неудачник. Шуға ла уның эргәһендә бер кем дә булғыһы килмәй. Яраткан уены, шахмат. Ул шул тиклем неудачник, хатта бер ҡасан да еңә алмаған. Яраткан музыкаль инструменты, торба. Саҡырылған ҡунаҡтар, ата-әсәләр, укытыусылар, минең сығарылышыма килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт! Әммә уны ҡарарға тик охранник килде. Ә был Алмаз. Ул беҙҙең команданың гопнигы. Ике йыл Өфөлә йәшәп, бер кемде лә гопать итә алмай, күгәрсендәр менән урын өсөн һуғышып йөрөй. Хәҙер аңланығыҙ инде уның аҡыл кимәлен. Алмастың ҡустыһы Юрис, уның берҙән-бер дуҫтары, ҡоштар. Ағаһы ҡустыһына һәр ваҡыт тыныс йәшәргә ҡамасаулай. Э-э-э-э! Һин мине биш минутҡа ғына ҡалдыра алаһыңмы ул, ә? Нисек инде биш минутҡа? Мин монда күгәрсендәр менән рәхәтләнеп семечкә сиртеп ята инем, ә һин? Тьфу! Ә был Лиана, ул сусҡа. Уй, ғәфү итегеҙ. Соска. Илһам, команданың мачоһы. Сәләм, минең менән танышырға буламы? Юҡ, минең егетем бар. Сәләм, мин Илһам, һинең менән танышырға буламы? Юҡ, мин исемдәре А хәрефенә башланған егеттәр менән генә танышам. Ана, Айгөл менән таныш. Айгөл дә бүтән танышмай. Без төрле райондан, төрле кешеләр булһак та, КВН беҙҙе берләштерҙе.